Inna iyo baure Malala iyo sabua Inna iyo barabu Hai badan tumala iyo barati Ida nabila iyo dimana Hai dumatu neno ini iyo didanga jotani ngola iyo nyo ini malaika nyo jodi oleh sungguh iyo tarjani layaya ola iyo Muhammad oleh tohir iyo madini iyo satita oleh mangkola iyo tatantu renang iyo lagi dari iyo renang iyo alemu koyo matole yo hati iya tu yo hatu oleh diri layo yang gila dipandang indah diandang indah rasa dipandang layo ndanoi dirandam layo tak basa Di gudang
Allah Rabbi wa Tuhan kita Nabi Muhammad Makhluk kita wahai sahabat dan saudara. Assalamualaikum ya ikhwati. Dengarkan biasa Nabiru mandiri mulu nafsin taikatul maut. Tio nang bernyawa menangguh sekijo mati dalam rapi di banyalan. Kiro hari kiamat aku binotimu. Zaman berubah dari Nabi Asu. Matu hari tadi daripada matinya mangkule turunan yang tangkas. Kayu-kayuan saupamu kape di musian angin terabakati sama katu itu dan jalan api kada madayo insan bakaki-kaki alam nakalam jawala dari kita madapi pibabani ilam mulai alam para madompa bumi na lebar binupiya maka jumadina hajul tidak baitul qudus pulau sawatu sebabnya bangku begitu malaikat bahagia beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alaiku lailah guru mati tobat dan tidak batal dimulai eloklah tobat di zaman begini dan jangan menyesal kemudian hari hari
Dipandang iyo barugo ay patuloy iyo hakikat ay malika iyo tamado ay patuloy iyo hakikat umaila iyo samado ay kulimala iyo ilaha ay jangan iyo lalenga laya itulah iyo no tubuh ayan iyo sabita laya itulah iyo rohani nanay hanya wala iyo yang bila nga iyo batuli yang layo badana Okina iyo baure Malulang layo sabua Inala iyo barabu Ay badan kong layo barati Tidak ada bila iyo di mata Jomatu neno ini ada pena iyo di dana jotani
iyo tarjani ya mola iyo Muhammad ola itu bila iyo madini ya iyo sakita ola mangkola iyo katantu renang iyo la iyo dari iyo dengan iyo alemu ojo matole yo hati iya tole yo hatu dengan padula iyo hakikat oleh diri iyo yang gila oh dipandang Anda minta masalah dipanggang iyon daanoy o dirandam lada iyo tabasa namanya iyon lay padonyo benang pasal lada iyo baruba malaikan iyo nyoteta di gudang layo tak baca oleh bukan layo saya sifat layo purbuka iyo ayo nesagama iyo ditulan sudaro iyo pengajian zakian kudu kaki baju mimala jadiyo dahulu dari kami nalabadu oh ini yo delati do akanyo kulon le masunyo malu yo rekala de yo kami di manati yo nanti yo nanti la de jawaban dari yo kami nalabadu oh nalayo inala de ubanyo iyo baurang manati yo menantikan iyo la de yo to di tapi iyo de jalan rayo oh de layo tayo nanyo kala so alaman maka pangkatalingo iya sopi tamamba ay mebagan iyo alunya to de layo antanan nurangawa anta urangai de yo tino anta urangai de yo japan anta urangi yo de mulano antanan uranan payora pui antanan urang la de malalo ode ayo namun de yo tanyo laika bajawab de yo juo kita bisa malunyo diri kami kitinana kamar jawab tanyo Allah bianan iula de dahulu maasa palinan joka palo maalune urani payora pui iyo tuai na jo boro memayo urana de baka isa panja iyo ai dahulu nyo iyo baka jila de yo banana nurui kabanan jo barito apo lagi pato desa kini untuk maulang yo de kadiko ime masa kali yo de saminggu panya yo la pe ai sabulanyo yaitu buyayo imam siti itu ne guru itu de masamo eme mana nuranyo aga-aga puama makai yo sika cumato onde ayo itu ne guru itu di payo kapuyo saat nangko yo manola de daerah sabanata sohor kamano mano Bijiko iyo nande kaso Bapini tatang tuo Oh inna iyo nan padoti Yang candi katakan de baiko Oh inna nan iyo ay padola Hitalata ato nande baiko Oh inna nan iyo ay padoti Sang taat wale kami
nan madu Ina padulan kapur Baik koyo laki ay paramatu Ina iyo nan padu jari Laki yo cincin de paramatu Ila iyo ay najoma Memang kan kami nan deyo pinto Denangon sanayo detayo Kanaka diri kabiyo nan madu Sabanayo banala pengajian Memang tolanan de pariso Memang kuli iyo nan lajo dakia Ure saratu ay dotulano Kuli na jalan na deyo jabia Siapo banayo nan manjago Dakian iyo na jalan luluan Siapo pulo ay nan manjago Kogure na jalan deyo putui Siapo pulo nan manjago Iyo ay tulang na jangan ramuan Siapo pulo la di manjago Manuru iyo ay pengajian Dan kami iyo ay netarimo Sama tu sahabat anam balik Iyo akan ay namanjago Barape iyo nan latimuko Ambil pulo ay di balakangnya Ampe iyo nan lagi kanan Ampe pulo ay nan di kiri Iyo ba itulah de jawabanan Pado iyo ay majazinyo Iyo ay alanan lako jali Alanan iyo nan lako nyato Tapi nan pado yo de hakikat Iyo ay kanayo na pulo Sama toa to kulima de tauhid Iyo ay atano nan manjago Iya itulah de nyobana kulimanan iyo sama tomato Atau kulimayo denan ampe Nan mudah iyo ay gitu baco Yaitu denan lay de karena kulima la ilaha illallah Ngayo walanan de kujali iyo de gitu nan de basamu Kaninan la ilaha de nyota lewat protokol sahabat tajako Iyo nan datang dari penonton Kabake tukanan la curito Ladikanyo iyo ladikana bana Melalui protokol kenyotako Dengan uang 50.000 Baliau ngadiyo ay debatanyo Manunangayo bunila de nyota Nyomara manggul utu 2.000 enyo de mandul sanayo de tanyokan Nanti hukunan de basamo Sama so iyo nabi Adam Memajo siti de hawanyo Siapa bananan menikahkan Baliau iyo nan madu Ado iyo man bakau Aku yo pulo kanang monyo Menjadi iyo la de wali Iyo siapa nan de pulo Ado baliau bapakai mahar Aku pulo yo de maharnyo Iyo ado baporgin tunggal ba Itu yo unilah de nyotanyo Baliau mauna salawa edu Lansi aku nan tukang hai salawa eyo Iyo ayalan de ko jale Itu yo bananan tolantanyo Nelai namunyo de nyotanyo Laika bajawab de nyojuo Isiko iyo la de nyokami Larungi iyo kamari pedo Karano nabila de nyo Adam Iyo nanjo siti de hawanyo Wakatu baliau de manika Atau ijab de kabulnyo Nan kami iyo nan madu Ina ado tapi kababa itu Kanila de nyo undang de kami yo tidak etibo pulo Ado baliau dulu bapak sanan
kani batu inga adu tibo iyo bagi tunan de nyoba na mungkin de sibu yo bakajo mungkin kami iyo nan baru akan jauh pulo yo pancuri to iyo la itu bana iyo jo kalau nang ladi bajo ayo itu lawe dana iyo kami nang labado kaki de nyobana iyo sama soda hulunya ado iyo nan bakaua wakatu nabi ada manjisano apa banala kana monyo itu bananan kolantanyo sama to Allah Ta'ala akan iyo ay kauanyo memang menjadi denyo ali iyo jo kalau naladi kiyo sama to iyo ne mato malaikat ya itu malaikat Jibril nyo iyo ko ado pakai mahar iyo wakatu lagi sano memang ado ay mahar nyo juga lawi yo ay kadibajo yaitu kulima ke syahadat iyo akan ay pamaharnyo kalau tak adolah denyo mahar nang nikah tentu tidak asah pulo iyo la asanan denyo bana manurui nang iyo la di adamo kalau tidak iyo la nanyo sah manurui iyo ay le agamo iyo sampai nanyo kini kuliah yo kito nande pare so diri kito masyang nyo Mimani parisu denyo bana saja lenang iyo la di jalli nyo menjadi iyo desa kesinyo sawakatmu iyo nanti sano memang iyo para malaikat menyaksikan iyo debasamu iyo ne untuk yo kelangsungan ajaran Nabi Adam yo hawa nangko kalau yo urginan de tunggal yo dangala de kan pulo sama tomato kulima de solawat iyo sawakatu nadi sano iyo bukanlah de yo orgen iyo nan ado di dunia nangko karena iyo la de yo organ antanan iyo di mano iyo tanyuan jawab iyo dari kami labado kadai alayon nan batabu iyo di bukunan de basamo iyo tentu yo diri kami tatanan iyo la de batanyo bata yo jona naga sikit naga sapatah dan jodoh kami pangantang badai rambari namo iyo nakapagmitan nyo kapake dulsanan yo sudaro konan dikatang aku bodoh ini dikami ondenan maraso nakaryang nyobana ibaray manibo nadapi ikan ladeakan dito bao Nelai kuli iyo daging olay ure na yo tulang yo Lagi tantang alay tubana ade kami kini iyo maraso ako paedang iyo no kuli ako banane paedang yo paeda lagi ang dia populo
menjalikan pulau Ya Qobana faedah si Muhammad kadiri kita tolan sudaro Namo bana iyolah faedahnya oleh untuk Muhammad kita Allah jadi satu itu kami batanyo indah do panjang indah bajelo jelo Lagi pasang tayo jolaku kat maibo jolaku si egi masuk dahulu yo alaman depai ayah bajalan tinggal dengan do hati ibu ya lungkari tanah kuburan ayah mencari yo bini mudo Alai bana bau ranggae jodi dena ida jualai Iyon ngado kami balene ko indah kama kami kapai Ako indah kama kami kapai kami bano Padu malam nanto Ako alai bana kami babapa sampai kini ko mencari jando kayo Aladai kata ayah lengatan ayah lasanang jodan lola dipayo Tuang nini nan menggadangkan demande kami lamani angko Dadalado so ayah tanggung nek malengatan kami baru menyumpah arwah mendekan duang anak di dunia nang tani ayo Iana di dunia dan tani ayo kami badu tukang salawai semua mampu jangka ampe yo Mulai mana kami bapak sampai kini kok ayo lengasayo sampai kini konyo ajua sajo Oh sawadada di lupa ubai kadi satu juga mayo ting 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 Oh di mana ada bajunta ini labadan madoy Oh ya lungkar yang kuburan mandi ayah labai wabini gadi Oh kamano kompai oy Uta ayah ya Bila kami bodoh talang urang rabaka koto ko talang diawa rabaka sumua ko malang urang bakuti ko malang diawa paoy assalamualaikum Jika dirantang namanya kandang tentunya namun jelo jelo tentunya namu abadilo jelo Kalau itu
dari malam sekarang nangko lagu minang iko namonyo lagu dendang lagu nan lamo lagu denang lagu nalamo emma dipinta sa baleh kapalo maalum nyokito jarang basuo Ang bata mo malade bacan donyo iko kapenyalan kawan sendirian labakasanan lalina labakado albaraka sana di dalam dado batanya orangi bate kapindi aku jangan mati pada di malalonyo bu jangan mati pada di malalonyo Ay bagurau di malam nangko duole pasang tuka curito Bujang marando jiko lalonyo puna di surau puna di surau di rumah tua Amide anak mudo-mudo Apata salero Mila orang di bukit tinggi Ramide anak lade uang baso Bujang-bujang capek babini ko dunia la copang gampo alade ajo yon gampo Aminyo bana di janggada Ibarai oto Ibarai oto Segarenge Lai pasagudang Lade anak kunci Bakuro-kuro Nasalawe ko dunia takambang Batunan Batunan bujang lade mati pajaju Nadiran tangan mua panjang tentunya bajelo jelo Laikan nyokito Laika pangantang nyo badai urang bani banamo Garabaga biaso sado biaso dia dai biaso limbago Di sambil bakang dabai ramaju irama ramangale irama bajojo Lontong sate sate lontong sate
lontong sate lontong sate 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 lontong sate sate macam-macam layuran manggale mau taruang na jojo kantang Malay saingan itu kasate lagu harum gomo ay dalinyo kambang go harum go gale yo kambang dang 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 Malay pulo urang manggale talur apa cita kare paca talu cie lontong sate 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 lontong sate sate lontong sate Balai pulo orang manggale kantang dadang kete kantang di Bali orang dia donan gadang kete mangareka Balain pulo orang manggale taruang nan mudoran caku kati nan durah Bali musuh tanah kata pagulai lontong sate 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 lontong sate sate lontong sate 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 lontong sate sate latihan salah muata jatan tu nyoba jelo jelo ini hari tu kanda reka yo kito tukang jurito tolonglah sambung sesunadiko janganlah tolan baso orang pabaso lapa pagino Andi bakana ba iramanu Iramalamu yo tutang boto baitu bana bunyi lagunya karena tu kamu tu banyak dipayo asara tu pasimina kamanya pulo di bari bana sikete sajo pasanlah hati di dalam dado Apariyo na buat di sompong lagale ponco Allah masuk kampung kalua kampung mencari moto nagadigensi lama taliambo itulah yo lari kajo anak katigensi lama calia ponco iyalah itola karajo kito saja dulunya Apari wataku aku wali sompong alagale ambo Allah masuk kampung kalua kampung mencari boto dari karo singin kasong sampai na pelaga tekong akala wala doang magorong lape juo manilontong dari karuang sinin kosong sampai kabel jote kong asa do kaniborong lape duo bali nontong Mariyo ataku aku wali sompong alagale kito
sampai kini ko. Kacil wapa menaman dia laku jika pamenan kato. Lati pada do pati ti panyo dahi kato kato. Menani ko nalagaran dari kami lagabadu. Nalarang nalare kanaman nalare kami nalare panyato. Melai simba lare kanaman nalare sayang lare jalle yo. Odelai ko lagara di kami nan baru. Melai kami lare ciko tentu habi lare ciko. Salah di bawah pulang bari suayo paginya. Enyo kalala di bawah pulang tentu namu babayo. Iyo iko lagara untuk aku jalan marando. Iyo pujan lare marando ado puno lapi tuayo. Karena doa pituanyo dari guru tua. Kami pasal tinggi kami de anak lapayo kumur. Jangan mujang sampai hari ini. Apa jawabannya di dalam kubur?